cak mano ini. Numpang dak katik. Niko yang tadi, bininyo balik ini. Nah. Nah, ini cari duit ini, oi. Ayo. Dari Asy-Syaikh At-Tijani radhiyallahu anhu, Bapak Ibu, barang siapa, kata beliau, Kapan tadi tu? Wah, awak lapar lagi aku dari tadi belum lagi. Tapi cak pening itu kan? 5.000 dari tadi semalam. 5.000. Siapa dulu pala? Ya, semending aku dak dapat nian, kalau 5.000 tadi lah. Banyak doso. Doso, tambah duit. Kan doso sepi ini ni, tak corona ni. Corona, corona. Kau tak usaha. Ah, usaha. Lah tunggu dari tadi numpang dak katik, motor lah kulap-kulap. Atau terkantuk-kantuk, tapi 5.000. Jadi, syukur. Hah? Syukur, i. Kau syukur apa? Syukur lah kau. Ayo kau syukur lah kau. Galak kau. Numpang bagi-bagi apa. Sikok 5.000 bagi kau duo setengah sewang. Jadi lah. Gilo. Gilo. 5.000 bagi duo. Baik lah kau lah. Nah, siapa lah? 5.000 lah. Tak lanjut juga nak awak ilang. Lol. Ini lah bini aku nak nyuruh balik di atas ini. Hah? Masuk lah kau. Mangkon nyari duit. Oh, ini lah cari duit. Kau kira aku ngapo? Ojek, kau bikin buka kalung ni. Biasa tren, eh. Tren, tren tua. Ah, ingat tu. Mudo aku 17. Ni palak aku ni. Siso tapi 17. Wong rumah nah, WA terus saya tadi. Ngapo? Hah? Kau ni sampe iyo cerito cerito ni. Cuma wong rumah aku WA, nak lanjut punya anak. Alah, kak lemak ni. Apa? Iya, duit katik. Ya, katik. Oh, yang nak punya anak, duit dak usah pakai duit lagi. Dapat lagi. Kata kau tu budak beranak, aku tak pakai duit. Oi, kapan ni dak pakai duit? Kalau beranak, apa pakai duit? Sudah, no, dia omong duit. Saya kaget, pendek, hancur. Tapi tahu tak? Sebenarnya, yang punya anak lagi tu aku. Bukan wong rumah. Kau ni nian makan kancing. Datang. Anak. Laju nian caknyo balik ni kakek. Laju lah. Anak lah. Tapi motor tu. Ih, jangan dengar ni. Kau tu ngomong dari tadi, eh, panjang-panjang lebar, eh. Kau tu ngaut-ngaut palak. Helm dak kau buka. Oh, iyo, eh. Tapi apo salahnyo aku behelm nak ngaut palak? Iyo, kamu gaut palak tu lepas helm. Helm, helm. Gilo kan. Kendak aku, nah, aku nak nanyo samo kau. Ha. Eh, kalu borit kau gatel, apo kau nak buka celano? Oh iyo, eh. Bener jugo omong niku, eh. Lol. Aman samo-samo dongo, sudah, jarang saling kato. Oco. Galo-galo.